Kɛn kɔn ɣöö rɛy report kä mɛn ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi jɛ dit go̱rɛ nɔ ji̱n. Bi subscribe kä bi notification bell bi jɛ tuany kɛ ɣöö lɛ tin bi kɔn kɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ tin kɔn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn ɛ tämɛ nyiŋ ko̱ri kɛnɛ malä tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Guayɛ mi ci subscribe. Ɛ jɔw ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ jɛn ɛ very important message jɛn ɛmɛ ɛ breaking news mi dee wee kɛnɛ diaal ji̱ SPLA-IO kɛnɛ ni diaal kɔn la Nuɛri. Jɔw mi ca lat mi bia liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛnɔ. Jɔw ca lat gua̱a̱th ɛmɛ SPLA-IO force tin kɔn tin te piny Major General Luke Bayak kɛnɛ James Otong Lia wa kɛn pa̱nykiɛn dee kɛ rɔ̱diɛn rialikä. Reinforcement cɛ cop rɛy wec Bor, reinforcement danɛ ca nuŋ rɛy wec kä Juba. Dee ni SSPDF tin kɔn ca naŋ rɛy wec Bor wa cikɛ cop. National Security Service jäl kɛn kɛ thɔrbiɛli ti cop kɛ jɛ naŋ rɛy bärɔw la Land Cruisers. Tiger Division jäl kɛn kɛ vehicle da̱ŋ bäŋuan. SSPDF jäl kɛn kɛ five air defense vehicles. Additional smaller unit ti ca deploy bä ka̱thi̱n kɛnɛ various division rɛy wecin wi̱nɛ mi kɛ information danɛ ca lat ɛn kɛn force ti ti wa bikɛ wee kä Poktap. Anytime a tuɔk ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱th liŋ yɛ report ɛmɛ kɛ jɛ, bɛ ko̱r bɛ wee ɛ lo̱ wee rum. Kuanɛ diaal kualɛ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ wi̱cdun ar cuŋä ɛn ɣöö jakɛ rɔ̱dun kä ready kɛ ɣöö bia tin kɔn tuɔɔk ko̱r kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn tämɛ bia kä liŋ. Kumɛ SSPDF kɛn diaal ca rɔ rialikä ɛn ɣöö dhɔr cɔal kɛ Bor ɛ jɛn ba lɛ la base tɔnɛ. Go̱r jɛn ɣöö bia report ti bia kä liŋ nɛ mɛ mi pay tuɔɔk bi nɛ nyɔk luny jɔk kɛ mi dɔ̱diɛn mi bia liŋ kɛ ta̱a̱dan ɛn lɛt ŋuan rɔ̱diɛn kɛ jɛ.